Hoilde Abu Ammar Jununi buli óre beci ham ókkol gorí zadde asé. Tarár añára cúkuriya ki gorí adai goijjum, ehón buzí aití ene fari mane loi giyói. Toi Abu Ammar Jununi re endilla zagar maze no óre de, zendilla niki am hodin ziyolhana asé, endilla ziyolhanar maze no óre. Zin niki Bangladecor maze, zin niki montiri MP ókkol asé, endilla ziyolhanar maze raikké, beci safety maze raikké. Toi ar ítarar hotá óilde ki, ziba niki magistrate accíl, hókum funaiyé, íba ye hoór de ki, ehón Abu Ammar Jununi re diya no zaibo, aró hodin sobor goró tuáñra kiyólla, Abu Ammar Jununi de íba Rohingya ókkolor, mani Rohingya ókkolor íba uggwá beci dhoóñr leader. Íbare am zagar maze eri diya no zaibo, íba óilde beci dami manúic. Hone hoiyé de, magistrate hoiyé de. Íba óilde beci dami manúic, íbare refugee camp or maze diya no zaibo, íbare safety maze raká zaibo ehón. Alhamdulillah, ankorib incállah eri dibo, incállah, Allah toufik de dóile, añárar báiyaindor, añárar mujahidin báiyaindor duaye, añárar zedún Rohingya báiyain ókkol asó, beggúnor duaye, incállah eri dibo, ekkán gorí time lagibo. Te magistrate yián hoiyé de kiyólla buli hoile, íba eto boro uggwá leader, íbare ze hono zagar maze dile Rohingya ókkole mari félaibo, zin niki muhalif Rohingya ókkol asé, zin niki Abu Ammar Jununilla buli óre, zedún maincé mani beruddó hotá hoór, ítara mari félaibo, etolla buli óre ze hono zagar maze Abu Ammar Jununi diya no zaibo. Endilla hoi magistrate yián hoi aiccé. Kintu eri no dibo hoiyé de no. Íbare safety maze raká zaibo, íba uggwá boro leader, íba Rohingya leader. Íba uggwá boro Rohingya leader en hoiyé de. Ó Rohingya ókkol, han gorí, han gorí fúni lo. Alhamdulillah, Allar hañsé keéngorí cúkuriya adai goijjum, hoitar zaga nai. Aró Abu Ammar Jununir dam aró bari giyói, alhamdulillah. Zongolor bútore accíl de, tuáñr bout bari giyói. Etolla hoómot de añár Rohingya báiyain ókkol, beggún Allar hañsé dua goró, Abu Ammar Jununilla buli óre. Toi yián maze ekkán sual foida goijjé de ki buli hoile, zin niki Narayanganjor zin boro boro alem ókkol asé, Abu Ammar Jununire garir maze tuille de, er sogóttu faní zar de, añára sogót dekí. Tóile yián hoiyóre ítara ki hoiyé? Hóde no, Abu Ammar Jununi hóde zongolor maze fight goijjé de ere. Hóde baátir ekkán hát na naki théngor maze hoiyé, mani yián maze duk faiyé de, yián maze hosto fadde, kintu añára cirista, añára íbare elaj gorí zai, añára íbare zeto kisimor elaj gorá fore gorír, añára íbare hefazot gorír. En hoiyóre hoiyé. Alhamdulillah. Ya Allah, Rabbul Alamin. Ya Allah, rahmot gorí de Allah, ítarare Allah. Ya Allah, Abu Ammar Jununilla buli óre, beggúne dua goró. Hono uggwá báiyain mayus no óiyo, hono woktor maze, hono halotor maze mayus no óiyo. Allaye toufik dile, incállah, añárar leader Abu Ammar Jununi, incállah, cúndor gorí borir sáte, incállah, niyala dibo ítara. Te etolla hoómot de añára adoror báiyain ókkol, añára zar zar hamor maze añára tete mocgul ói zaigói. Zar zar hamor maze tete bizi ói zaigói añára. Tóile añárattún ki gorá foribo? Aziya onora só, añárattún ziyán niki añárar moidan asé, añárar moidanor maze jihad goríbolla manúic ókkol uçá foribo. Tendilla añárar báiyain ókkol, añárar refugee camp or maze asé de, muhajirin camp or maze asé de báiyain ókkol.